Live, dizze kear wer yn Reduzum. Arnold, do bist ek wer moai. Of prachtich, dat wist vast noch wol. Dat wie myn stopwurdsje, hè? Dat klopt. Ja. Hey, wy binne hjir yn Reduzum foar dizze Doch it foar dyn doarp herhelling. Eigenlik kaam Frederik fan Sjen en Hearre mei it idee. Dy kaam dizze filmkes tsjin en dy tocht fan dêr moatte we wat fan meitsje. Ja, dan bisto op skoalle, syn bern op skoalle, hy trommelt dy op, se binne ek wer. Sa binne we dus op it idee kaam. It is ynteraktyf dizze kear. Foarhinne sieten jimme hjir natuerlik allegear op 'e haven, dat kin no net, hè, mei corona, hartstikke logysk. Dus ik hoop dat jimme allegear foar YouTube sitte, op jim bank, yn jim luie stoel, miskien wol lekker yn de tún. Ik ha myn foaier by my. Dus op 'e foaier kin jim live op YouTube kin jim ek reaksjes type en dan komme we der aanst letter op wer werom. Of fragen. Want we ha gasten Arnold, of net? Ja, we hiene as earste ynteraktive saak hiene we al de mystery guest, hè? Oh ja, is ek sa. Ja, en dêr is aardich op reageard. En no ja, ús mystery guest dy bin jûn ek de gasten fan ús fan ferjûn. Ik wol se graach wolkom hite. En as it goed is komme se no op it byld. Ja, ik mei even coronaproof. Geert en Jaantsje, de betinkers fan Doch it foar dyn doarp. En der binne in hiel soad minsken kaam dy't tochten fan we witte wa't der achter dat skut sit. Mar der wiene in oantal dy hiene it goed ret. En Gelske Roorda út Reduzum is derút kaam as priiswinner fan dizze priis dy't oanbean is troch Geert en Jaantsje. Ja. Tige tank. It is in lekker pakketsje, Gelske. Hearlik. Super lokwinsk. Mar, Ja, dêr bist, ja. Super Geert, lokwinsk. ik bin eins benijd fan hoe bin jim toen yn 2011 op it idee kaam om Doch it foar dyn doarp te dwaan? Nou, yn it koart komt it hjir op del dat we in nije hoofdredakteur krigen, Jan van Friesland. En dêr siet ik in kear op in moarntiid by te praten en hy seit, jonge, wat wy dwaan moatte, wy moatte ús mear sjen litte. En we moatte ús eigenlik spektakulêr sjen litte. En toen, ik kin it as de dei fan juster werom helje, ik ried werom fan de wedstriid FC Eindhoven-Cambuur. En dan moatst twa dingen witte, Cambuur ferlear dêr altyd en it wie altyd striemin waar. Doe ek. En ik sit yn dy neazige nacht yn de auto en dan sit ik oer dy wurden fan Jan van Friesland nei te tinken. En ik tink, oarsom, tocht ik opiens. Oarsom! Dus wy moatte yn de doarpen de doarpelingen televyzje meitsje litte. En sa is it idee geboren. Prachtich. En toen kaamst do thús. Jaantsje lei op bêd. Dy lei lang op bêd, want it wie diep yn de nacht. Lei dus lekker te koesen. En Jaantsje kaam de oare dei fan bêd. En Jaantsje, wat gebeurde der doe? Ja, toen, no, de jûns, wy prate meastal jûns oer sokke dingen. Even, even in hapje en in drankje derby. Ja, hy sei, no ha ik in idee. Oh, en fertel. No, nei de doarpen ta en dan moatte se sels telefyzje meitsje. Ja, mar ik sei, dat kin helemaal net. De minsken ha gjin erfaring. Wy ha amper erfaring, lit stean dat de minsken yn de bewenners fan de doarpen erfaring ha. Mar goed, al pratende kom je ergens en, en Geert sei, moat wy moatte we se begeleide. Dus se moatte in plan ha en dêr helpe we se by. En dan, as se dan in idee ha, sjoch gewoan nei de telefyzje, NPO 1, 2, 3, der binne allegear telefyzjeprogramma's, dêr kinst wol ynspiraasje krije. Dus sa binne wy oan 'e gong gong. En doe wit ik noch, want ik ha it wol in bytsje folge, dat jim in oprop dienen op Omrop Fryslân fan doarpen, jim kinne jim opjaan om mei te dwaan oan dit programma. Foldie dat wat oan jim ferwachtingen, Geert? Ja, dat gie hiel goed it earste jier. We krigen in hiele protte oanmeldingen. We koenen se ek net allegear, lang net allegear kwyt. We moasten, we moasten selektearje en ik wit noch dat de minister, wie dy net fan Justysje? Hy is no minister fan Staat. Korthasse Alters? Nee, dy oare. Mei dy bekende achternamme, mar dan kin ik der wer net op komme. Ja, ynderdaad, dy is by ús yn de studio west. Dy wie op wurkbesite by de Omrop en dy hat de lotting dien. En dy helle út in grutte doas, dy helle dy nammen, dy nammen en nou, dêr siet Reduzum ek by. Ja. En ek de folchorde. En de folchorde ek. Dus hy helle as earste Aldeholtpea derút. Nou, oké, dat wie dorp nûmer ien. En sa gie it troch. Nou, en jim sieten yn dizze tiid, tink ik ergens. Ja, nee, dat klopt. Ja, yn dizze tiid, ja, kloppet. Ja. En Aldeholtpea wie de allerearste plak dêr't it holden waard, Jaantsje. 26 april 2011. Ja. Witsto noch hoe't dat in bytsje gong? It wie kâld. Ja. It wie hiel kâld, mar gelokkich drûch. En dat fûnen we it alder, alderbelangrykste. Ja. Ja, want ik bedoel, tsjin kjeld kinst dy klaaie. Mar ast rein hast, dan is dat ferskriklik. Ja. En it moast wenne. It moast, moast mei syn allen moast it wenne. Wy sieten flak Ja. foar de útstjoering yn Aldeholtpea. Dat soe ik En krekt toen sei sizze. Frans Laterus, dy sei tsjin dy, wat sei dy? Wie, bisto de regisseur? Wy seiden regisseur. Wy binne radiominsken, dus dêr hiene wy net goed oer neitocht. Net in sekonde by stil. Nee, want wat wy, wat ús wol opfoel en wat dan wol opfoel, do wiest wat mear op de eftergrûn, Geert wie wat mear op de foargrûn. Mar op de eftergrûn hasto tinkt fan doch it foar dyn doarp en dan wol Geert even freegje, wol in hiel soad wurk ferset. Ja, jonge, dat is ûnfoarstelber. Sjoch, op in bepaald momint komst tot in taakferdeling en sy wie blykte ongelooflik goed te wêzen yn regisseurswerk, yn it skeakeljen, yn it sjen fan de bylden. Want der draaiden Krekt as hjir, mei hjir mei fjouwer, mar dêr mei trije kamera's. En dat, en dat wurde skeakele en dêr wie sy sa goed yn. En ik wie folle better om wat tusken de minsken yn te griemen en dan wie, ik wie der eigentlik wat mear foar de sfear hjir. Dus Ja. En ferjit net, we draaiden it mei stazjêres, hè? Ja. Want Ja, dat dat, klopt. dat wie ek Ja, noch, al dy stazjêres. dat fûnen wy ek hiel belangryk, datst de jonge minsken in kâns joechst. En, en de earste kear hiene wy mar twa, trije stazjêres. Ja. En Witst dan, wat ik, witst wat ik prachtich fyn? En dêr ha ik krekt ek al in bytsje oer hân, dat jim eins jim tiid fier foarút wienen. Mar ast sjochst der no en jim wol nei dy mienskip ta, no, dan tink ik fan, eins hiene jim it no dwaan moatten. Want Jeanette, do bist in hiel soad fan it digitale Nou ja, netwurk. Ik, ik, sjoch, Arnold en ik moatte der in bytsje ynkomme, dus ik rottelje, sa krekt rottel ik fan alles derút. Want eigentlik hie ik jim dus fertelle moatten hoe't dit no in bytsje yn elkoar stekt. Want Frederik dy hat it yn trije, twa dielen knipt, de útstjoering fan sân juny, de earste útstjoering. En doe wie de mienskip stie by ús ek sintraal. We hienen Skoppe de Bonkje stean, hè, mei Pieter en Liuwe deryn. En doe gongen je de hiele jûn gong it je tekear. Hoe dogge we no yn de coronatiid de mienskip? Dat is natuerlik in lestige, mar dêr hawwe we ek wat op fûn. We ha natuerlik de sosjale media. Hè, jim kinne op YouTube kinne jim direkt reageare. Dus as jim in fraach oan Geert of Jaantsje ha, kinne jim dy ek kwyt. Dan kinne we dy aanst yn de twadde diel kinne we dy nei foaren bringe. En der komt noch in scooter oan, mar dy moat earst even wachtsje natuerlik. Dy wachtet ek keurich, dat komt moai út. En wat soe ik noch fertelle? Ik soe fertelle oer foar in oar. Doch it, doch it foar in oar. Want der binne natuerlik in hiele protte minsken dy hawwe hjir yn Reduzum, kinne dy wat, dy hawwe wat. Rutmer hat in geweldige moaie grutte Cadillac en Rutmer seit fan ik wol best ris in kear mei ien yn dy Cadillac ride. Tja. Wat in Dus leuk idee. Dat is, ja, dat is prachtig. mienskip. Dat Ja, is dat is mienskip. mienskip, ja. Dus hast dan no ien wêrfan'tsto tinkst fan, Arnold, liket dy dat wat yn sa'n Cadillac of net? No, miskien wol, mar miskien wit ik ek wol ien dat ik tink yn dizze tiid. Dy hat it kin ik fertsjinne. miskien- Dy hat it fertsjinne Ja, om yn dy ja, Cadillac precies. te Ek Die hat moai. safolle foar in Ja, oar betsjut, ja. safolle foar in Ja. oar dien. Dat soe prachtich wêze. Mar ek minsken dy't miskien sizze fan hé, ik ha wol in leuk idee om dêr wat mei te dwaan. Dus No? inderdaad, dus alle ideeën dy sammelje we by elkoar en dy kinne jim dan maile nei D, doch it foar dyn doarp, dus dat wurdt dan D I F D D 2020 at gmail punt com. Dus D I F D D 2020 at gmail punt com. Dêr kinne jim alles hinne stjoere. Moai. En dan leit Leo, dy docht no sa en dy bedoelt dêr fast mei dat we no oergean nei de útstjoering fan sân juny. Tot straks! Dit is ús doarp. De doar stiet iepen. En wa't ús moetsje wol, fynt as fansels it paad. Yn strjitten, op in plein fol yn de sinne. Of yn de lijte fan de tsjerke yn it skaad. Reduzum is ús doarp mits griene greiden. In hechte mienskip tusken Swette en it Swin. In doarpskafee om op it lok te drinken. In skoalplein foar bern in nij begjin. Dit is ús doarp fan libbenslange freonskip. Fan heit en mem dy't wurkje yn de stêd. Fan lytse poppen yn de berneweinen. Fan hûndert kuorbalballen rûn en glêd. Reduzum is in doarp dêr't minsken witte fan hoe't it earder wie en hoe't it is. Fan merkefeesten en fan keatspartijen, fan lok en leafde, langstme en gemis. Dit is in doarp as alle oare doarpen. Fan minsken, jong en âld, fan boartsjen yn it sân, fan boerepleatsen tusken hege beammen, fan stille tsjerkhôf yn it wide lân. Reduzum is in doarp foar alle minsken. Elk dy't hjir komme wol, dy rikke wy de hân. Minsken, tige wolkom hjir yn Reduzum. It tsiende doarp dat meidocht oan Doch it foar dyn doarp. Jeannette, wat wolle wy de minsken dizze wike fan Reduzum sjen litte? No Arnold, ik hoopje dat se nei fiif dagen Doch it foar dyn doarp Reduzum in hiel goed byld krije fan Reduzum. En dan doel ik net op hoe moai it hjir is, mar dan doel ik eins mear op it sosjale fan Reduzum, op de eigensinnigens. Ik bedoel, we dogge it hjir altyd krekt in bytsje oars as oars. Jeannette, Jeannette. Nee, mar lit my no even útlizze. We komme hjir mei sa'n prachtige boat oan, in joekel fan in motor derefter. Mar nee, hy faart elektrysk. En dat past ek wer by Reduzum, de duorsumens, de griene ledljocht op it Swinlân, de wynmûne, de sinnepanielen. No, sa kin ik noch wol even trochgean, mar dêr hast ook gjin sin yn sa te sjen. Jeannette, tinkst dat de minsken dêrop sitte te wachtsjen? No, wêrom net? Dat is toch nijsgjirrich? Dat is itselde as mei dizze pylk. Sjoch, dy pylk dy stiet hjir omdat Reduzum yn it hert fan Fryslân leit. Dus de minsken dy't in bakje kofje by R&B yn 'e blauwe tinte drinke, dy, dy sitte dus yn it geografysk hert fan Fryslân al 100 jier. Jeannette, ho mar. Ik tink dat de minsken folle mear belang ha by wat ik ha. Want yn Reduzum, eigensinnich, bin ik mei dy iens. Mar wy hawwe wat oars. Wy hawwe in sjoggersfraach. Lis dat mar ris út. De kijkersfraach, yndie. Want ek yn Reduzum ha wy in kijkersfraach foar jim. Oan 'e ein fan eltse ôflevering stelle wy in fraach oer wat je it ôfrûne healoere sjoen ha. Oant en mei de oare deis 12 oere kin je it antwurd stjoere nei kijkersvraag@reduzum.com of nei 06 42 02 67 87. Prachtich. Sjoch, dat fine minsken no moai, hè? In sjoggersfraach. En se kinne fansels in priis winne. Dat hie ik net iens sein ynderdaad, want wa't nei fjouwer dagen alle antwurden goed hat, dy kin in hiele moaie priis winne. Tuurlijk. Reduzum kinde. Een geheel verzorgde voetreis naar Rome. Dat docht toch net ien mei? Je wolle toch net in voetreis nei Rome winne? Nee, Arnold. Se hat djip yn 'e buidel taast en neffens my ek iets fûn wat typysk by Reduzum past. Hè, stel je no foar dat je fanút dit midden fan Fryslân je fare litte kinne troch de loft. Dat soe toch moai wêze? Hasto it oer in ballonfeart? Presys, in ballonfeart. Je kinne yn Reduzum in ballonfeart winne, minsken. Dus minsken, pen en papier by de hân en folgje dizze útstjoering. Hey, Ah, dêr hawwe oh. Liuwe en Pieter. Ja, hearen, moai dat Hoi. jimme binne. Liuwe, Pieter, gean sitten. Pieter, gean sitten. Hey Liuwe, kom derby. Minsken, ja, jim leauwe it net. Big Brother yn Fryslân, Big Brother yn Reduzum. Dizze beide mannen, Liuwe en Pieter, litte harren fiif dagen, fjouwer nachten opslute yn 'e karrewein hjir achter hun. Liuwe, hoe sjochsto dat sitten? No, ik ha der in ferskriklik soad sin yn. Hast der in hiele protte nocht oan. Hey, do hast wol yn de gaten dat der fjouwer kamera's hingje, hè, dy't dy dus 24 oeren deis folgje. Ja, no ja, dat makket my net út. Ik ha neat te ferbergjen. No, dat is de goede ynstelling. En Pieter, Ja. hoe is it mei dy? Sjochsto dat sitten mei Liuwe? No ja, ik, eh, ik mei dy man wol, dus dat sil eh, fêst wol goed komme. Hè? Hey, wêr't ik no wol nijsgjirrich nei bin, hè, fan, eh, eh, jim witte dit, hè, we ha, se ha jim frege om deryn sitten te gean. Mar, mar wat foar doel? Wat, wat sit hjirachter? Wat wol jim bewize? No, wy woenen graach it, eh, sosjale, sosjale gesicht fan Reduzum sjen litte. Dat, eh, dat wy hjir in wike lang bivakkearje kinne en dat minsken ús foar de tiid helpe. Mar ha jim dan neat by jim? Ja, in ûnderbroekje en in toskeboarstel. En Ja, de rest, eh, eh, in, swem, in, swe- in swembroek en in hemd. Lit ris sjen. Nee, dit, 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 dit ha ik moai. Foar de rest uh, moat se my mar wat behelpe. Mar no sjoch ik op dy karrewein stean, Skobber de Bonk. Wat betsjut dat presys? Dat, dat is uh, uit het Nederlands vertalen klaplopen, als ik het in het woordenboek opzocht. En, uh, En wat was er mei op berikke? kosten van, van de samenleving hier uh, uh, overleven kunnen. Dus minsken, jim hearre it, dizze beide mannen gean mei in ûnderbroekje en t-shirtsje en in koart broekje fiif dagen, fjouwer nachten yn 'e karrewein. En sy wolle dat wy harren ûnderhâlde. No, let op, ik bin by Adrie west. Ah, partij. En ik ha foar de earste dei haw ik alfêst wat foar jim helle. Ik wol ek gelyk Reduzum in oprop jaan. Reduzum, dit rêde dy mannen dus net fiif dagen. Dus we ferwachtsje fan jimme dat jim dy mannen wat bringe. Wat iten, wat drinken, no ja. Mar jim kinne sels toch ek berichtjes fuortstjoere? Ja, wy binne berikber fia Twitter. Dus, en dat is de, de tweet of Twitter, ik bin der net sa hielendal fan op 'e hichte, dat is dan ek Skobbe de Bonk? Ja, tweet at uh, Skobbe de Bonk en uh, fia reduzum.com en dan uh, binne we te folgjen hashtag Skobbe de Bonk. Okay, nou, dat is dan eigenlijk gewoon een hekje. Hè? Dan uh, kinne se ús berichtje stjoere, sjogge wy dat yn byld en dan uh, stjoere wy wat wer werom, wat goed is. En dan het lêst na. Oké. Okay. En dat minsken dat net witte, se kinne altyd sjen op www.reduzum.com, hè? Ja, klopt. Klopt. En dy kin jim wat mar rêde? Ja, mar wat moatte wy eins mei dy twa blokken hout? No, dat sil ik jim fertelle, want natuerlik hawwe wy ek in opdracht foar jim. Miskien ha jim it al roken, oan de oare kant fan de karrewein hawwe wy in fjoerkoer oanstutsen. Wy wolle graach dat dizze fjoerkoer oant en mei sneon fiif oere baarnen bliuwt. Dêr moat jim foar soargje. En dizze twa blokjes hout kin dêr fêst foar brûke. Ja, mar twa blokjes, dêr hawwe we toch noait genôch oan? No, ik soe sizze, Rop de minsken op. No minsken, hout foar de fjoerkoer. Earste opdracht. Mar ik soe wolris even yn dy karrewein sjen wolle. Ik bin ek wol nijsgjirrich. Sille we jim der ris even hinne bringe? Ja. Moatte we der mar even yngluere. Dan stoot it moai jonge. Is it net prachtich, dizze beide mannen nei de karrewein. Ik fyn it nochal wat hear, fiif dagen lang. Hiesto it dien? Ik soe net graach fiif dagen en fjouwer nachten fan myn eigen bêd ôf wolle. Ik bin nei ien dei al ûnwennich. Lit stean, fiif dagen. No man, dit is it plakje wêr't jim bivakkeare moatte. No, dat is krekt wat, hè, sa. Ja. Hey, en jim ha de kompjûter dêr ek al stean, dus dêr kinne jim de tweets mei trochstjoere. Ja, ja. Oké. En minsken, jim witte, der hingje hjir allegear kamera's, dat jim kinne de man yn 'e gaten hâlde. Man, jim witte ek, kamera's, mikrofoans, alles is oanwêzich. Ja, dat wie dus ynderdaad Skobbe de Bonk. Ja, geweldich. Geweldich idee, geweldich idee, dy, dy caravan hjir, dy't, dy't, dy't in folstrekt eigen dynamyk krige binnen it hiele gebeuren. Dat wie ynderdaad Hiel wier. prachtich tûk betocht, hiel Ja. moai. En dat dy houtkoer ek. En Dat dy dy baan houtkoer, der die, bliuwe dat wie moast. Olympisch Ja. fjoer, man. Ja. Ik wit noch wol ien kear, dat gie der byna út, toen we oan it opnimmen wienen tidens de útstjoering. Want ja, iderien wie bezich mei syn eigen eh, ding, wat er dat dwaan moast. En toen gie der hast út, hiel hurd in stikje hout derop. Ja. Ja. Wat is jim it measte bybleaun fan Reduzum? Eh, nou, eh, dy caravan foaral, omdat ik, dat fûn ik, se, eh, je, je komme ergens yn in doarp en dan sizze je fan, no ja, jonges, it earste wat ik altyd sei, it moat net saai wurde. Nee, presys. Dus dat wie, dat, dat wie it earste boadskip. It wie net sa sympatyk wat ik earst sei. Dan, dan Nee, mar ja, dacht dat ik, wol ek wol Jezus, wel hè, dat logysk, wer. ja. Vet, mar dy fente seuren. Mar, en dat is, En net Jim- statisch. en net de statisch. Jim brochten dy caravan yn, dy't in folstrekt eigen rol krige binnen dit programma. En, en as wy fuort wienen nei dat healoerke, dan gebeurde it yn dy caravan. Ja. Nou, dat is toch briljant. En dat koenen minsken ek. We sjen wat de honger ek. We kamen der yn streamen dat Ja, folgens we my. streamen dat de hiele tiid troch ynderdaad. Dat En- gong dan dag en nacht troch. Nou ja, folgens my, do, do hiest krekt ek goed, dat, wat der net brocht is, dat is ûnfoarstelber. Gewoan iten en, en En dat klean. is ek En, ja. mienskipssin, hè? Ja. En dat Dêr wie mei die it vandaan. hiele, sjoch, en dat wie eigentlik presys wat ik dermei bedoeld hie. En dan dy ko dy't dy't der En toen die noch- Ja, ja. die ko. Der komt der opiens in ko yn byld. Ja, mar dat wie fan it Fries Rundfeest. Ja, dat wie ja. Ja. Útstjoering. Ja, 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 ja. prachtich. En yn sa'n doarp kinst alles foar elkoar krije. Ja, nee, mar dat is it foardiel. Mar ja, dat is natuerlik ek wol in risikofaktor, hè? Ja, ja. Ja, Nou, wat, prachtich. wat ik hiel moai wie, fûn ik al dy iepening mei dy pylk. Fûnst dat net in útfining? Dy wie briljant útfûn, mar Ja. dy pylk dy't, dy't yn dat, yn dat hart, foel dy net yn it hart of sa? Ja, Ja, dy foel yn it ja. hart fan Fryslân. Hat van Herman Fryslân. toen folgens my in hiele protte wurk fan hân. Herman hat it hielendal út. Ja. Prachtich. Ja, Ja. shit, Ja, dêr nee, is dat ja, klopt. shit, dêr is Ja, hy. ja, Prachtich. ja. prachtich. Ja, dy Echt is hiel briljant. moai. Dy is Mar dit, prachtich mar sjoch, der delsetten. gebeurde net allinnich hjir, mar dan sjochst ek hoefolle minsken hjir sitte. Hè? En dat gebeurde yn al dy doarpen. Dy dynamyk, it wurdt oeral doarpsfeest. En dat fûn ik eigentlik it belangrykste. Ja. Der is ek televyzje makke, dat wie, witte wy ek wol, wie tenenkrommend. Mar dat joech allegear niks, jong. Dat hindere ik. Der gebeurde oeral wat. En, ik moat sizze, we begongen op tiisdei. En de útstjoering fan sneon wie briljant ten opsichte fan dy fan tiisdei. Ja, ja, Der ja, siet ja, in ja, enoarme ja. groei yn. Dat wie fantastysk. Dat En was het, ook en, altyd het, it moaiste. en it erchste wie eigentlik, dy fan sneons makken Geert en ik noait Ja, mei. noait Want dan meimakke. sieten we yn de, yn de studio Ja, en dan hiene we moast ús radio Moast de radio meinaam. meitsje, ja. Dus it moaiste, ja, misten dat, jim dan. Ja, dat misten misten we. wy Dat dan. moast er Ja. letter werom sjen. Ja, moast er Ja. letter werom sjen. Ah, it is Maar dan moai wie de tiid, grutsk. moai tiid om op werom Ja. te sjen. Ja, skitterend, Fantastysk. skitterend. Mar Jeanette, folgens my gean we no nei it twadde filmke fan de jûn. Ja. Ik soe noch op sosjale media sjen, mar folgens Frederik wie der noch net sa hele folle binnenkaam. Dus jim meie best fragen ek oan Geert en Jaantsje mei him derop stelle. Want we starten al aanst de twadde filmke yn. En dat begjint mei it skoalbuske fan de bern. Ja, dat buske dat riidt no net. Corona Ja. fansels. Ja. Bin wol hiel bliid dat it buske der noch is. En de bern mochten dizze wike no foar it earst wer de hele tiid nei skoalle ta, of net Arnold? Ja, dit is de earste wike dat se Dan wer moast it folledich wer gewoan yn in wike wurkje. Ja. Dat wie foar Ja, dy we bern, wike oan of it wurk net? west. Ja. En mar wiene de bern wiene wol bliid dat se der wer wiene, of net? De bern wiene bliid dat se elkoar wer seagen, ja. Ja. En nou ja, ik fyn gewoan dat it, se hâlde hun geweldich oan de regels en de ôfstand en dat soart dingen. Want it is wol hiel oars. Ja. Ien best wel, moat ik my no al wer hânwaskje, mar ja, Ja, de dat tiid is hiel ja. oars en eigenlik wol de tiid dy't Ja. ik fyn dy't jim Ja. wol dwaan koenen. Ja. Ja. Nou ja, en yn 2011 songen se dêr in ferske oer. Moai. Nog Frederik? Is de fette lêze. In rijtsje en dan giet Marije en dan giet Jorn. Gewoon allemaal een rijtje lezen. Ja, gewoon ons de beurten. Nee, deze is niet zo eng, maar een beetje spannend. Spannend. Oh, op het laatste komt het goed, zie ik. Zijn ze weer bij elkaar? Ja, en hier? Niet. Wanneer hebben wij dat pak zooi? Hebben wij dat ik ergens... Waar komt dat bij? Heb ik dat kocht in de winkel? Nee. Waar dan? Waar komt dat bij? Uit de tuin. Ries is lekker. Ja. Doch ik it noch ien kear troch elkoar. Werner en dan meisto dy, dy hap. En dan goed blazen noch in kear. Maar dan is hij met No. Doe mar, yp mar op. It is no net sa hyt mear. Nee, ik heb helemaal geen lepel meer. Omdat ik het lekker No, geef mar in juf. Dan kin oaren ek in leppel. Ja, doch, ik helje net noch in leppel op. Ja, boef. We winnen oan it slachbaljen en degene dy't oan de beurt is, dy moat opslaan. Eh, en, en, en dan moet hij in het perk en dan moet je proberen een home run te rennen. Dat je alles in één keer redden. Dit is eh, van het wettenproject. dat dienen we mei skoalle fan ehm, eh, ja, het wetterproject. Daar hier we spultsjes en boatsjes makke. En proefkes dien, mei de hiele skoalle. No litte we de boatsjes los. En eh, nou ja, dat wie de ôfsluting fan it wetterprojekt dan. Ik hoop dat ze bliuwen driuwen en naar de krant varen. Dat soe natuerlik wol it moaiste wêze. Minsken, we binne hjir by de bakfyts. Dat sil in daagliks weromkearend item wêze. Moarn sil Jeanette útlizze wat it is om op dizze bakfyts te fytsen. Ik sil him efkes oandwaan en dan ha we hjoed foar it earst op 'e bakfyts Hilly Tjalma, learkrêft fan de Trije Doarpenskoalle, Els Koopmans, IB'er fan de Trije Doarpenskoalle. Els, wêrom moat ik no, of wêrom stjoere minsken de bern nei jim skoalle? De bern stjoere, de, de bern wurde nei ús skoalle stjoerd omdat it gewoan in ûngryflik leuke skoalle is by ús. Wy binne in trijetalige skoalle, it Nederlânsk, it Frysk en it Ingelsk ha in plakje by ús op skoalle en dat is hiel bysûnder. Wat ik no prachtich fûn yn it filmke fan 'e dei wie Dat ik seach dat der by kleuters wat dien waard oan itensieden mei âlders en dat ik dêrnei noch iets te sjen kriich oer it boatsjefarren. Dogge jim sa'n soad oan projekten? Ja, want wy fine dat hiel wichtich, dat bern net allinnich út boekjes leare, mar ek op in oare wize dingen leare. En dêrom ha we mei de kleuters ha we grientetúntsjes makke en hjoed ha we dan de paksoi, dêr ha we klearmakke, de woarteltsjes dy komme deroan, de radyskes ha se alles even preaun. En mei de groepen, mei alle groepen by mekoar ha we it wetterprojekt dien, klasse trochbrekkend en dat ha we ôfsluten mei it faren mei de eigen boatsjes. En wat ik no sa frappant fyn, tsjintwurdich hear je hiel faak dat âlders allebeide wurkje. En dan seach ik krekt op skoalle dat der toch mar leafst wer even wat seis, sân minsken oan it lêzen wienen mei de bern. Ha jim gjin probleem mei ouderparticipatie? Wy binne hartstikke bliid dat der altyd in protte âlden ús helpe wolle. It is hulp oan bern dy't gewoan wat ekstra nedich ha, it is by it lêzen, mar ek bygelyks by it opknappen fan it plein. Wy ha it ôfrûne jier it plein opknapt en troch selfwurksamheid giet it Hilly? Oh, Hilly, do moatst wol folhâlde, Hilly. Kom, Oh, hey. hy sakket werom. Hilly, even trochfytse. Ja, kom op, Hil. Noch efkes folhâlde, Hilly. Ja. Kom op, dan kin ik Els noch even Wy- in fraach of twa stelle. Ja, Kom op, noch ietsje- even. ietsje mear, Ja, Hilly. ietsje Ja, mear. iets mear Ja, gang. Ja, Ja. goed zo. Sa folhâlde. Wy hawwe it plein opknappe kinnen troch selfwerksamheid en dêrtroch hawwe we no in skitterend plein wêr ôfgryslik boarte wurdt, net allinnich foar, ûnder en nei skoaltiid, mar ek bygelyks jûns en sa. Els, wat ik noch hiel graach fan dy witte wol, Hilly, do hâldst noch even fol, want dit fyn ik toch in wichtige fraach. Ik wit dat der tsjintwurdich hiel folle praten wurdt oer bern út it spesjaal ûnderwiis dy't werompleatst wurde moatte nei it basisûnderwiis. Dêr binne hiel folle diskusjes oer. Hoe tinksto dêroer as IB-er? Wy meitsje ús dêr ôfgryslik soargen om. Want wy besykje bern safolle mooglik te learen, sa lang mooglik by ús op skoalle te hâlden, mar soms ha bern spesjale ûnderwiisbehoeften en dêr kinne wy net oan foldwaan. En dan is it spesjaal ûnderwiis in gaadlik plakje en dan is it wol hiel tryst dat yn de steeds grutter wurdende klassen dat wy dan dy bern wer werom krije en miskien net hielendal jaan kinne wêr dy bern rjocht op ha. Wy meitsje ús dêr grutte soargen oer. Ik tink datsto dêr gelyk oan hast. Ik tink ek dat Hilly it aardich dreech begjint te krijen. Hilly, hâldst it noch fol of moatte we der mar mei stopje? Wat tinkst? Do hâldst it noch hiel even fol. Els, ik fyn it moai. Wy slute ôf. Ik wol dy Oh, oh, tige let op, tank let op, sizze let op. Oh, foar oh, dit Hil, Hil, feit. kom. Ja. Foar dit ynterview. Hilly, tige tank. Moarn minsken wurdt dit útlein hoe't it fierder giet mei dit item, ús enerzjyopbringst mei de bakfyts. Gean we no oer nei Jeanette. Want dan is it no tiid foar. Ja hoor, daar is die dan, de prijsvraag. Moai, dan is it no tiid, minsken, foar jim penne en papier. Pak it by de hân, want Jeanette dy hat altyd in fraach paraat. Ik, hjoed? Do, hoe sis dat ik dus no, ik ha helemaal gjin fraach noch oan al. Ja, we hiene dúdlik ôfpraten, do soest hjoed de fraach ha. Dus. No, dan moat ik der noch even hurd oer harsenskrabje. Minsken, dit bin ik wol wend hear. Jeanette docht altyd fan sokke dingen, dan tinkt se dat ik it dwaan moat. Jeanette docht de hân ûnder it kin en dan is se goed oan it neitinken en binnen trije tellen wit ik seker dat Jeanette der mei in fraach komt. Of net, Jeanette? No, ja, ik haw ien. Sjoch je wol? En dan wol ik foardat ik de fraach stel de minsken earst noch even derop wize dat se it antwurd dus stjoere kinne nei kijkersvraag@reduzum.com of nei it nul seis nûmer sms'e nul seis fjouwer twa nul twa seis sân acht sân. As je no nei de fraach tinke fan ik wit it antwurd net, kinne je dus op útstjoering mist sjen of op Omrop Fryslân. It kin It oeral. wurdt herhelle, dat woe ik sizze. Moarns wurdt it herhelle. De fraach, Hokker Ingelske kleur is favoryt op de Trije Doarpenskoalle? Dat is wol in moeilike. Hokker Ingelske kleur is favoryt op de Trije Doarpenskoalle? Oh, dit is in strikfraach. Ja. Minsken, hjirfoar ha jim it introotsje noadich. No, dat is wol moai. Dat komt elke dei werom. Nou, presys. Dizze fraach moat jim dus wol witte. Hey, Jeanette, ik wol noch wol even by de mannen sjen yn de caravan, as se wat te stoel en te bang binne. Sille we noch efkes by de mannen sjen? Ja, sille we dêr noch even hinne? Kameraman, kom. Wy gean efkes nei de caravan. Even sjen oft it goed giet mei dy mannen. Hearen, jim sitte hjir hearlik sa te sjen. No. It bierke der al by. Ja, we hienen al fûn. Dit giet mar knap. Ja. Dit, eh, dit hat ien. plak. Dit sil wol út te hâlden, jonge. De sinne skynt, ik hoop wol dat it drûch bliuwt. Of ha jim gjin muoite mei wat reinwetter noch? Oh, dan kinne we altyd nei binnen sitte. Ja. Pieter, Dat is wier. Ik ha in fraach oan dy. Ik gean der ek efkes by sitten. Ja. Wat silsto no tinkst dizze fiif dagen it measte misse? No, wat sil ik no misse? Ik tink myn wyfke. Dyn wyfke? Ja. Och ja. Wolst har no wat sizze? No, leave, tot sneon. Oké. No, litte we it dêr mei eindigje. Ik fyn it prachtich. Minsken, ik tink dat it no tiid wurdt om dit programma ôf te sluten. Jeanette, Ja. wat seisto derfan? Sille we dit programma foar hjoed ôfslute mei in prachtich moai ferske fan Wiltsje van Peazens? Ja, dat dogge we. Wiltsje van Peazens bestiet út Jan Willem Bleiswijk, Joop de Jong en Hielke Tromp. Wiltsje van Peazens is bekend wurden fan Jorwert, it iepenloftspul yn Jorwert dêr't se optreden yn it kroechje. Ja, dêr binne se begûn. En witst wat no moaier is? No. Hjir yn Reduzum ha se meidien oan it Terptheater. Ja. Hjir komt Wiltsje van Peazens mei it ferske skreaun troch Baukje Wytsma, De Parrebeam! Skip yn fiere havens leit, is dat dyn byld net by my wei. Hoesto mei my rûnst troch it doarp, troch de buorren fan ús doarp. De parrebeam stiet yn 'e bloei en alles oan it feroarje. Want al wie sa jong, mar tichterby en ik hâlde sa fan dy. Mar doe't ik letter fuortgean moast, koe ik dy jierren net berikke. Mar ik tink noch oan dy iene kear dat wy sliept ha yn it hea. As ik tink oan dy, sjoch ik dy wer. It is krekt of ik dyn stim wer hear. Dy waarmte hieltyd tsjin my oan, it ljocht fan Heerenveen. Al is de toeverjit my net, lit net de oaren by dy wêze. Op de wrâld is mar ien frou foar my, oh ik hâld dan sa fan dy. Mei muzyk út. Ja. Ja. Dat is moai knippen. Ja, dat ding is wel knalt die dingen doorheen, jong. Nou, dit wie prachtich. Ja. Even wer Ja, opsjen. geweldig. Mei Skobbe de Bonk, Ja. mei de fyts, Ja. mei de bakfyts, Ja. mei elektrisiteit. En einigje mei Wiltsje van Peazens is ek prachtich. Ja. No hawwe we Reduzum hân, we hawwe it begjin yn hân, hoe jim derop begûn binne, hoe jim hjirmei starten binne. Eins wol ik no noch wol fan jim witte fan, wat is jim no it measte bybleaun, wat wie in hichtepunt, miskien in djiptepunt? Jaantsje, wat is dy no echt Oeh, bybleaun dat fan is twa moeilijk, hè? jier Doch it foar dyn doarp? Dat is moeilijk, hè? No, miskien wol dat wy noait rein hân ha. Dat klinkt in bytsje raar, mar we ha wolris, dan giene we middeis derhinne en dan reinde it en dan moasten we toch hè, dat hiele show in bytsje trochnimme en dan tusken de buien troch en dan siest fan oh, as dit mar, as it no mar klear komt, dat it no fiif oere mar net reint. Ja. En dan toch wie it altyd wer drûch. Ien kear net. Ien kear in bytsje. Lippenhuzen. Lippenhuzen, ja. Ja. Mar net dat it echt spielde. Oké. Nee. Mar dêr wie it wol even dat wat fûler en dan wat sachter. Ja, dat, dat, dat fûn ik altyd wol belangryk. En Geart, no, wat is dy it meast bybleaun? Nou, my it, wat my is bybleaun is, is, is eh, dat it yn elk doarp doarpsfeest wurde. Ja. En dat dat eigentlik presys is, eh, dat, it, dat, dat je iets betinke en dat dat presys en noch grutter wurdt as dat je it betinke koenen yn de praktyk. Dat fûn ik fantastysk. En as fregest nei in djiptepunt, dan is dat natuerlik de motor yn uh, Gerkeskleaster Strobos. Ja. Wat helemaal ferkeard gie. Die jonge die, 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 ja, wat der is gebeurd is, weet ik net, mar hy roste tsjin dy maat oan en se fleagen beide troch de loft. En toen hiene we de, hiene we de, de traumahelikopter Och, jeetje. derby. Ja. En ik wit wol dat ús kameraminsken, dat wienen stagiaires ek, en dy stienen klear natuerlik. En dat ik, sei, dat ik tocht fan shit, dan gebeurt der toch iets yn de sjoernalistekop. Dit is wol nijs. Ja. En ik tsjin dy jonges sei, draaie, draaien bliuwe. Ja. En dat, dy jonges dy stienen hielendal te, te stuiteren. Draaien bliuwe, dus dy bylden binne de wereld oergien. Mar dat wie wol in, in dieptepunt, fûn ik. Hè? Ja, ik wit it noch, ik wie toen uh, jurylid, jurylid uh, by, by. by Doch it foar dyn Doarp. Dat wie wol Ja. echt, uh, Dat wie echt ja, ferskriklik. echt dieptepunt. En Ja. we hadden nou het hân om trochgean te litten, net trochgean te litten. Ja, Ja. wij Het is hebben, toch wol trochgong? wij hebben jûns eh, noch in hiele lange fergadering hân yn de herberch fan Strobos. Mei it pleatslike komitee, hoofdredactie derby, ik derby. En toen hawwe we toch sein, we gean troch. Dat Ja. fûn ik toch razend knap fan dy minsken. Echt Ja. super deluxe. Prachtich. En doch it foar dyn doarp, dat wie noch 9 jier lyn, tinke jim dat dit no yn 2021 wer in, in takomst hat? Nou, it soe sa wer kinne, fyn ik. Ik, Ja. ik, sit, ik sit it konsept te sjen en ik tink, ja. Dat, dit- dat, dit- dat stiet noch steeds dat op Ja. stiet noch hûs. in En hûs. minsken binne wol graach by elkoar, mar dat Ja. slagget no net. Nee. Dus je soe Mar toch ik, ik, sizze. je soe, ik soe sa tinke fan, we, do, we dogge noch in jier, witst wol. Dat, as ik dit sjoch, nou ja, Ja. it is En wat ik, wat ik ek hiel unyk fyn, is dat we it mei eh stagiaires eh makke Ja. ha. Hè, En draaid ha. Er De bin in bern it- die moasten ja. ek alles noch leare. Dy hiene Ja. wol op skoalle teory hân, mar de praktyk, Ja. ja, dat hawwe we mei syn allen Ja. eh, dien. Ja, En yn we it hawwe twadde jier, Geweldig. it twadde jier wurde dat sels in eineksamenprojekt. Ja. En dan hawwe we yn Ah, dat is Holwert, moai. kin ik my noch herinnerje, de Moasten we even- eksaminator ja. derby hân. Ja, ja, ja. En toen is al die slaggen. Oh, geweldig. Briljant, Ja. briljant. eh, Ik weet nog wel dat we hele prachtige reclamefilmpjes ik makke ha hjir doe Ja. ik mei jim. eh, Ja. Ja, dat hawwe de jonges Ja. ek draaid al. Ja, dat wie ja, hiel moai. prachtig. Ja. Dat dienen se knap. Ja. Ja, dat wie Mar moai. eh, wurd ik in bytsje pro. Jou waar jim in foarset, jou waar jim in, in Kinne we trook yn de hartstikke, rêch, nei, it Hawwe- opnij hawwe in, opsetten, eh, hawwe wy in scoop of, eh, première. hoe neame je Ja, dat? in Ja. première eh, item. Binne Wist, je eh, wer sa bezich dat jim it Nou. wer opnij opsette Ik wolle? tink it net, want eh de, de wolst net witte wat der allegear achter eh, dit ferhaal sit. Nim allinnich mar de finansiering. Der begjinst oer Ja. reklamefilmkes. Myn earste boadskip wie in de- by de earste kennismakking, jonges, ik moat wol 10 advertearders ha dy't bereid binne om allegear 450 euro yn dit programma te stekken, sadat we de kosten dekke kinne. Want dat wie ek noch ris wol in hiel djoer programma, omdat der safolle minsken toch ek by belutsen wienen. En we, der sit, we hiene in grutte wein by ús, en dy grutte, Ja. ja. moast allegear hierd wurde. It wie kwa finansiering eh, wie it wol ris even spannend, ja. En, eh, dat, Dat ik de reden dat it twa jier duorre hat. Dat it ja, tredde nee, jier ik, net- ik wûn wol in tredde jier, mar toen, toen naam de animo toch gewoan ôf. Ik, Oké. ik De krige measten net, eh, de doarpen dy leinen ek steeds de latte Ja, dat heger, is hè? wier. Ja, Ik, ja. Se sjogge dan wat der gebeurt it earste jier en dan krijst fan, oh, wy ha ek ideeën, dus we jouwe se op. Ja. Sjoch, je Maar- bent der allegear ûnbefangen Ja, ynsprutsen. klopt. want, want by de opjefte wie der noch niks op Nee. televyzje Nee, west. Dus iderien nee. sei, dat is leuk. Ja. En twadde jier koene we wol merke fan ja, mar wy hawwe sjoen wat Reduzum dien hat en we hawwe sjoen wat de Westerein dien, of hoe hjit it, eh eh, Droegeham dien hie, in Ja. spektakel fan makke. Ja, dat krije wy net foar elkoar. En toen begonst te merken Ja, ja, ja. dat it. Nou ja. Ja. Mar eigentlik wêr't it in bytsje om gong, de mienskip. De mienskip, Ja, ja, Dêr sitte dat, we no wol dat hiel is... bot Ja. yn en hiel bot Ja. mei. En ik tink fan ja, Ja. de minsken wolle tink aanst wol wer mei elkoar Ja. dingen dwaan. Dus Geart, Ja. Ik sis foar piek- net ik- nee. Nee, ik sis ek net Miskien nee. moatst Ik, eh, wer in kear fan Eindhoven. Ja. It komt fan Ik kom, Twitter eh, al wer. Ja. Moai mear waar. Cambuur moat wer nei Eindhoven, Ja, dat wit ik. ja, ja, wriuw it der even yn, man. Ja, tuerlik, as Hearrenfean, dan moat ik dat wol dwaan, toch? Ik tink deroer nei, jonges. Ik Oké. tink deroer nei. Eh, wy wolle jim tige tank sizze dat jim hjir wêze woene It wie hartstikke by ús leuk. om dit in kear Ja, werom te it wie sjen. hartstikke Skitterend leuk om moai. it even eh, En mei te jim praten. gedachten hoopje we dat jim hiel fier komme en ja, doch der iets mei, tink ik. Jeanette, wolsto it jûn ôfslute? Ja, dan slút ik it ôf mei eh, jim fertelle wat foar gasten dat we moarn ha. En moarn komme Pieter en Liuwe. Jim witte fêst Oh, wol fan de de man. Skobbe de Wonk Fan caravan. Skobbe de Wonk, ynderdaad. Dy binne hjir moarn. Ehm, no ja, he, ús eh, eh, ynternet. Ik bin wol goed yn priisfragen, ha ik krekt sjoen. Dat doch ik noch steeds. Mar jim kinne dus ynderdaad he, op eh difdd 2020 gmail.com. Dêr kinne jim alles hinne stjoere. Ehm, en dan woe ik sizze oant moarn. Of net? Ja. Mar oh, wacht En, even, eh, we ferjitte it dank. filmke fan skoalle aan op. Dat kinst al better even fertelle noch. Hoe't dat ûntstien is. eh. Want En- Aldert syn filmke fan de Pantertroep komt hjirnei. Oh ja, wy binne no yn dy coronatiid, moasten we echt Ja. dus wat mear thús dwaan en dat soart dingen. Ja. Ja. En der wiene de bern mei stop-motion filmkes bezich. En no litte we elke jûn litte we sjen hoe't dy bern thús Wat leuk. filmkes makke ha, stop-motion filmkes. En op nije wike freed, is foar my de lêste Ja, jûn, kloppet. komt der iets hiel spesjaals, mar dat ferklap ik noch net. Want dan kinne minsken sjen wêr't we noch mear mei dwaande west binne om foar dizze groep 8, dy't gjin kamp ha, dy't gjin Gjin musical ha, slotfeest. dy't gjin slotfeest ha, Nee. Nee. om sjen te litten wat we toch mei elkoar berikt ha en wat we hoopje op woansdei ien july tot in hichtepunt te meitsjen. Moai. Zo, Dat is nog Dus mienskip. oant Dat moarn is wer mienskip. op jim eigen bank yn jim tún en wêr't jim ek mar binne thús. Hoi! Pantertroep. Zo, dat giet it.